أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жумабыз мубарак болсун. Бу сыйлы Ражаб айда бизге етип гелеген сайлангъан ва сыйлангъан гечелени, йылны ичиндеги нафагьат, бир подарочный подарок, бир ажайып гьадият гечелени, нюрленген гечелени бириси геле. Тарихге гёз бакъдырсакъ, исторический деп айтып, оьзю бу Миъраж гечени къызыл гьарплар булан язылып болуп тюгюл эсе, дагъы кюйде язылмайдыр. Хас гьарплар булан язылгъандыр бу тарих китапларда. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам динге чакъыра, къаст къылып айланагъан заманда, Макканы агьлюлери Пайхаммарны инкар эте, Пайхаммар тайышгъан, Пайхаммар колдун, Пайхаммар не зат, не зат деп айтып мысгъыллай, иланхыгъа сала. Айта, дагъы да динге чакъыра, олар къайпанмай, къайтмай, гелмей. Шу йылланы бир йылында Хадижат, инг де аркъа таяву, гючлю аркъа таяву болгъан Пайхаммарны. Шо Хадижат радияллагьу ангьа да оьле, о да дёне. Ону сакълап, якълап турагъан, къарап турагъан Абу Талип деп айтагъан дядясы да оьле. Амул гьузни деп айта бу йылгъа, булар оьлген йылгъа, год печали. Нече де бек къарангы, зулматлы йылы болгъан Пайхаммаргъа бу йыл. Эки де асил, сыйлы, абурлу, инг де аркъа таявларын тас этген саялы. Бар ерге бара, гьатта кёп ер къабул этмей Пайхаммарны. Ахырынчы бир ери къала, Пайхаммар шо ерге етмеген, бармагъан. Шо ерде Таифат, Таиф деген шагьар болгъан. Таиф деп айтагъан район. Макканы бир ягъы. Таифге умут этген Пайхаммар, Таифдегилеге барсам, шулар мени къабул этер. Шулар магъа якълав гьисапда ёл ачар. Динни, Аллагьны динин якълар, мени якъларлар, кёмек этерлер деп айтып ой ойлашгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Таифге етген, Таифге баргъан. Таиф де къабул этмеген, Таиф де инкар этген ону. Инкары неси, гьатта гиччи яшлагъа, инвалидлеге буюрду деп айта, ташлар алып атыгъыз Пайхаммаргъа. Ташгъа тутугъуз Пайхаммарны деп айтып, Пайхаммарны ташгъа тута, Пайхаммарны къаны ерге тёгюлдю деп айта. Пайхаммарны яралап, Пайхаммар къанады деп айта. Шо заманда Пайхаммар дагъы да бек сына. Пайхаммар ругьдан тюше. Пайхаммар ойлаша: «Вагь, битди да, ахырынчы умутум уьзюлдю», — деп айтып ойлаша Расулуллагь. Шулай къыйынлыкълар гёре туруп, шу гьалгъа ете. Гьатта Аллагьу Таала Есине тилей туруп, Каабаны къырыйына барып ятды деп айта Пайхаммар. Нече де къарангы гече эди шо гече деп айта. Гьали биз геле турагъан Миъраж гечени хабарлайгъан. Бу хабарланы биз эшитгенбиз, бу такрарлана. Биревлер гёнгюнден де биледир муну. Тек билсек де, бизге пуршав этмей муну билмек. Неге, бу сыйлылыгъын айтгъан сайын юрекге асар бола, арта. Нурун ала нур деп айта. Нюрню уьстюне нюр къошса нечик бола? Ярыкъ якъгъанда дагъы да ярыкъ якъса, ярыкъ бере чи. Шо кюйде юреклеге де ярыкъ бере бу асарлы хабарлар. Аъзаму муъжизатин баъдал Къуръанил азим. Инг де бу гьали Миъраж гече Пайхаммарны сыйламакълыгъы деп айта. Муъжизат деген понятие бар динде. Не затдыр муъжизат? Харикъу лил адати деп айта. Муъжизат деп айтагъан зат адатгъа къаршы чыгъа. Адат йимик, простой болуп турагъан йимик болмай, необычный явление болуп къалмакълыкъ бар. Мисал учун, адам оьле. Адам оьле, бар халкъ биле адам оьлегенин. Амма Аллагьу Таала сюйсе, нечик Иса пайхаммарны оьлмей етти къат кёкге гётердими уьстге? Иса пайхаммар бу сагьатда да сав. Биз билебиз, гьаса таякъ, простой таякъ сындырса сына, яллатса яллай. Амма Муса пайхаммарны гьаса таягъы йылан болуп къала болгъан. Болмай чы бизин таякълар, бу муъжизатлары пайхаммарланы. Яда буса Салигь пайхаммарны ташдан, ерден чыкъгъан тюеси. Яда буса оьзге пайхаммарлар, Иса пайхаммар атасыз нечик тува? Бир уллу карамат, Аллагь муъжизат, гюч берип тюгюл эсе, Аллагьгъа лайыкълы янгыз бу ишлер. Муна шугъар айта муъжизат деп. Бир ажайып иш. Гьакъыл къабул этмей бу ишни. Гьакъыллы адам бар, булай зат болуп болмай. Амма бизин бусурманланы иътикъады айта, Аллагьны гючю гючлюмю? Аллагь гючлю. Не затгъа да гючю етеми? Аллагьны ете. Аллагьу Таала берген муъжизат понятиясы бар оьз пайхаммарларына. Гьали бу иш, бу болгъан иш, бу гечеги иш деп айта, бек уллу муъжизат эди деп айта. Къурандан сонг экинчи гелеген муъжизат шу Миъраж гече болуп табулду деп айта. معجزة عظيمة لسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Оьзге пайхаммарлагъа булай муъжизат берилмегени янгыз хас Мугьаммад пайхаммаргъа берилди деп айта. Ай, муну хас ишлеринден болду бу гечеси деп айта. Ажайып ишлени гечесидир бу. Гьали давам этебиз. Къыйнала пайхаммар, ругьдан тюше пайхаммар, хатири къала пайхаммарны, не этегенни билмей, кимге барагъанны, кимге айтагъанны билмей, Каабаны къырыйында узатылып ята. Бир-бир тафсирлерде алимлер яза, Умму Гьани деп айтагъан пайхаммарны тётясыны уьюнде эди пайхаммар. Бирлер айта, Каабаны къап-къаршысында эди деп айта. Къап-къарангы гече болгъан. Уьч малайик кёкден тюшюп геле. Жабраил, Микаил, Исрафил, уьчюсю де. Пайхаммарны деп айта, айланып ала. Гётерип пайхаммарны Замзамгъа ювукъ эте. Приблизительно 25-30 метр Замзам Каабаны ягъында. Замзамгъа ювукъ этген заманда гьатта юрегин ачды деп айта. Ажайып ишлер эшите турабыз. Юрегин нечик ача простой адамны. Булай болгъанда биз айтдыкъ, муъжизат дедик. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам простой адам тюгюлюн англай турабыз. Бир ажайып уллу бир Аллагьны адамы бу Мугьаммад пайхаммар. Юрегин ача. Шону ичинден юрегин чыгъара. Мундан къан да акъмай. Пайхаммаргъа авуртма да авуртмай. Эй, Аллагьу Тааланы иши бу иш. Юрегин чыгъарып деп айта, Замзам сув булан жува. Ичин Замзам сув булан тазалай Жабраил малайик. Уьч де малайик болгъан къырыйында. Авуртма да авуртмай, бир зат да билмей, къан да тёгюлмей, агъызмай, бир зат да болмай, пайхаммар ону гёрюп тура. Пайхаммар оьзю хабарлай гьадисинде, мени ичимни жувду деп айта. Гьатта деп айта, бир алтын къазан алып геле, бир сосуд. Къазан алып гелип деп айта, гьикматны нюрюн де, иманны нюрюн де пайхаммарны ичине къуя, тёге. Шо нюрюн. Нюрден тола ичи Расулуллагьны. Сонг пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа бир ажайып жан алып геле. Ат да тюгюл, эшек де тюгюл, уллу да тюгюл, гиччи де, бир орта кепли бир ажайып жан. Санлы жан. «Гьей Жабраил, бу не жандыр?» — деп айта пайхаммар. «Бу Буракъ деп айтагъан жан», — деп айта. Бу гече Исра Миъраж деп айта бугъар. Неге Исра Миъраж? Исра деп айтагъаны Маккадан Байтул Макъдис, бу сагьатгъы дав болуп турагъан Палестина, шонда ерли етеген зат Исра. Миъраж, уриджа, батгъычгъа айта дагъы да Миъраж деп, тюпден уьстге гётермекликге айта Миъраж гечеси деп айтып. Исра ва Миъраж. Гьали пайхаммарны Буракъгъа да миндире, ат ялын болуп Макка масжитден Байтул Макъдис мукъаддасгъа ат ялын болуп ете. Сагьат, къардашларым, самолёт булан 4 сагьатлар учабыз, токътай туруп етебиз гьар алла ер-ерге, нече минг километрлер. Амма Аллагьу Таала шо Бурагъына от ялын, гёз юмуп ачгъанчагъа етдирди деп айта. Сагьат токътай. Битди о заман, бизин заман юрюлмей гьали буларда. Неге, малайиклер чи бу, Аллагьны, заманны кюйлейген кимдир? Аллагь. Заманны есиси Аллагь. О ёлда кёп затны гёрсете бугъар Жабраил малайик, о масжитге етгинчеге. Гьатта гёрсете, Таифни агьлюлери сени инкар этсе де, Таифни агьлюлери сени къабул этмесе де, муна шу Мадина деген ер деп айта, гетип барагъанда. Шу Мадинаны агьлюлери сени якълажакъ, Мадинаны агьлюлери сакълажакъ, сени къабул этежек муна шу агьлюлер деп Жабраил малайик бизин Расулуллагьгъа гёрсетди деп айта шо гече кёп аламатланы. Бара Байтул Мукъаддасгъа яда Байтул Макъдисге. Барып шонда бары да пайхаммарлар жыйылгъан ерде, биз билебиз, гьали шону таныйбыз, Палестина деп айтып, бусурманланы инжитип, дав этип турагъан масжит. Шонда Расулуллагь алгъа имам да болуп чыгъып, эки ракаат намаз да къыла, оьзге пайхаммарлардан сыйлылыгъын Аллагьу Таала бу ерде де танглай Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны. Шундан гётериле гьали кёкге. Къардашларым, уьстге учагъан заманда любой лётчик, гьали уьстге барагъанда, Гагаринни алып къояйыкъ, скафандралар, не затлар, не затлар гийип, кислородсуз учмай бирев де уьстге, болмай онда тыныш алып. Амма Аллагьны элчиси, Аллагьны пайхаммары бир затсыз, юрек токътамай, тыныш токътамай, бир кислород, бир зат ёкъ. Амма Аллагьны пайхаммары кёкге чыгъа. Етти къат кёкге чыгъа. Уьстге ете, етген заманда биринчи кёкню эшигин къагъа. Эшикдир де оьзлени бир ишин, гиреген ерин. Къакъгъан заманда бу малайик Охранник айта, гьали охраняемый, бу малайик сорай: «Кимсен гелген?» «Мен, — айта, — Жабрайылман, Аллагьны аминимен, Жабрайылман», — деп айта. «Сени къырыйынгдагъы кимдир?» — деп айта. «Мугьаммат пайхаммар». «Ону Аллагьу Таала чакъырдымы?» «Чакъырды». «Гиригиз олай буса». Биринчи пайхаммар да Адамны гёре. Йыракъдан къарагъан заманда Адам онг якъгъа къарай дей, Адам пайхаммар иржая. Сол якъгъа къарай дей, Адам пайхаммар йылай. «Гьей Жабрайыл, бу кимдир?» — деп айта. «Бу сени атанг Адам», — деп айта. Бу нете де онггъа къарап кюлей, булай йылай. Оьзюню балаларына къарай деп айта. Онг янгъа къарап женнетни гёрюп сююне, оьзюню балалары женнетге тюшгенге, ай, шоланы рухлары ниъматланагъангъа. Сол янгъа къарап оьзюню балалары, оьзюнден тувгъанлар акъуба, асилик этип, гюнагьгъа тюшюп, жагьаннамгъа барагъанына гьёкюнчге тюшюп, йылай деп айта, гьёкюнюп. Вагь, огъар да салам бере, бир-бирине саламлаша деп айта. Экинчи кёкге бара. Гьар кёкню малайиги къакъгъан сайын шулай сёз, калам эте булар. Кимдир, неге гелген, ким, ихтияр бармы, гир деп айтып гире. Экинчи кёкде де Иса пайхаммар, Ягья пайхаммарны гёрюп саламлаша, каламлаша. Уьчюнчю кёкде Юсуф пайхаммарны гёре. Юсуф пайхаммарны аривлюгюне ажайып эте. Дёртюнчю кёкде Идрис пайхаммарны гёре. Дагъы да, подчеркну, орусча айтгъанлай, танглайым, Иса да, Идрис де сав. Ай, буланы Аллагьу Таала булай гётерген. Дёртюнчю кёкде Идрис ибадат эте, Иса пайхаммар да уьстде, экинчи кёкде, малайиклеге таат эте. Ва дагъы да уьч-дёрт пайхаммар бар сав. Бешинчи кёкде Гьарун пайхаммарны гёре, алтынчы кёкде Муса булан каламлаша, еттинчи кёкде Ибрагьим пайхаммарны гёре. Гьар кёклерде оьз пайхаммарларын гёрюп тура. Гьали булай Ибрагьим пайхаммаргъа етгенде бир Байтул Маъмур, гьали Каъба нечикдир, биз барагъан, таваф этеген Каъбаны къап-къаршысында уьстде, Аллагь янгыз билеген ерде, Байтул Маъмур деп айтагъан Каъба бар. Байтул Маъмур деген бизде болгъан Каъба, тюпден уьстге чыгъарылгъан о. О янгыз малайиклеге хасдыр, малайиклер шонда таваф этедир, шо Каъбада. Шогъар таянып Ибрагьим пайхаммар олтуруп тура болгъан. «Бу кимдир?» — деп айта. «Бу сени уллу атанг Ибрагьим». Бугъар да саламлаша, каламлаша. Гьали бу ерден Жабрайыл малайик Расулуллагьны алып Сидратул Мунтагьа деп айтагъан ерге етди деп айта, шо терекге. Сидратул Мунтагьа деген бир уллу ажайып терек, арив, гёзел. Шо терек грань, ахырынчы точкасы. Ондан бирев де чыгъып болмай. Я адам, я пайхаммар, я элчи, я набий, я малайик. Бирев де, гьеч бир инсан чыгъып болмайгъан ер Сидратул Мунтагьа. Рухул Баянларда яза, гьатта шо Сидратул Мунтагьа алтындан накъышлангъаны, Расулуллагь гелегенге, пайхаммар гелегенге кёклер накъышлангъаны деп айта. Аллагьны элчи досу геле тура деп айтып, бар затны накъышлагъаны Аллагь деп айта. Шунда ете, Жабрайыл алайгьиссалам айта: «Мени ерим битди. Гьали мен ахырынчы точкама, Сидратгъа етдим, Мунтагьа. Мунтагьа ахыр, ахыр деген зат. Етдим шу ахыргъа. Гьали оьзюнг, гьей Мугьаммад, оьзюнг барасан». Аллагьу Таала булан ёлукъма етти къат кёкден оьтюп бара бизин Расулуллагь. Бир пайхаммарны да сыйламады, бир малайик де сыйланмады, амма Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны етти къат кёкню уьстюне чакъырды Аллагьу Таала. Уьстге мине. Бу ерде биз токъташмайбыз Аллагьу Таала уьстде деп айтып, хас этип айтаман. Аллагьны ери ёкъ, ягъы ёкъ, къаркъарасы ёкъ. Аллагьу Таалагъа ер болмай олай ой. Амма Аллагьу Таала сюйген малайиклени ери уьст ян. Шонда Аллагьу Таала мунажат этген Мугьаммад пайхаммар булан алайгьиссалату вассалам. Шонда сёйлеген, шонда мунажат этип, кёп айтсам, узакъ айтсам, узакъ болажакъ ваъзабыз. Къысгъартаман. Шонда беш намаз борч этилинген бизин умматгъа. Аввал башлап 50 намаз борч этген, Муса пайхаммар булан къайтып ёлугъуп, Муса пайхаммар аз этдир, тиле Аллагьгъа деп айтып, бешге ерли тюшюрген. Бешни ичине де 50 намазны савабын салгъан гьар намазгъа. Эй, бары да намаз, беш намаз къылгъан гиши 50 намазны савабы артагъан ишдир. Бу иш болуп табула Ражаб ай. Биз етип гелген Ражаб айны 27-нчи гечесинде. Гьали геле турабыз. Къарибан, приблизительно бола бизге арбагьгюн ахшам, арбагьгюн гече, дагъы да билдирип оьтюп айтайым, арбагьгюн гече ясы намазгъа жыйылабыз, мажлис этебиз. Хабарлап, Аллагьны эсгерип, мавлетлер, зикрулар охуп, дуалар этежекбиз, иншааллагь. Арбагьгюн ясы намазда, 7-ге ярымда. Бу иш болуп табула итнигюн деп айта, итнигюн гечесинде. Аллагьу Таала итнигюнню де сыйлай, пайхаммары тува итнигюн, пайхаммар Маккадан Мадинагъа гёче итнигюн, бу иш бола итнигюн, кёп ишлени байлай итнигюн булан, итнигюнню де сыйлай пайхаммары саялы деп айтып, алимлер эсгере. Муна шулай болгъан бизин тарихде хас гьарплар булан, къызыл гьарплар булан язылгъан Миъраж гечебиз. Ажайып затны гечеси бу. Бир китапда тапдым, 47 страница язылгъан, бир тафсирде шу гьакъда. Рухул Баянларда язылгъан 31 страница ярым шу гьакъда. Охуп, айтып йиберсе, биз битмейбиз мунда. Не зат да гёрген пайхаммар бу гечесинде. Пайхаммаргъа гёрсетмеген заты болмагъан, ол гёрмеген аламаты болмагъан бу гече. Гьали айта чы, бир-биревлеге айтсанг, онда барып гелген бармы дей. Онда баргъан бармы? Ким барып къайтгъан ондан дей. Бар, къардашлар. Пайхаммарыбыз шонда барып къайтгъан. Пайхаммар гёрген шу акъубаланы да, шу азапланы да, шу къыйынлыкъланы да, шу яхшылыкъ нюрлени де, къардашларым. Расулуллагь барып бизге гелип айтгъан муна шу ишни. Аллагь насип этсин, Аллагь сыйлагъанланы сыйлама. Я Раббал аламин, Миъраж гечебиз къутлу болсун. Иншааллагь, арбакюн жыйылып, Аллагьгъа ялбарып тилейген гечебиз болажакъ. وآخر دعوانا أن الحمد